Inkantolo isike kunikeza-ke i-message-ke lapho ithi cha, sifuna ukukushaya ngoswazi oluncane nje oluzoba nemali phakathi ukukhombisa ukuthi besingekho isidingo sayo yonke le process esingene kuyona. Isazi ngezomthetho uMpumelelo Zikalala sithi ijaji belimbethe ngeswazi elincane umengameli waphambilini uJacob Zuma orahwe licala lokulinga ukutshuthisela ngeqadi u-Advocate Billy Downer nombikindaba uKaren Maughan. The Eskom space is very toxic. And the members that I sent there, from SAPS itself, we arrested our own members. Ikomiti yepalamende ejeja ama-akhawunti wombuso ikhombela amapholisa bona abekele phambili ivikeleko likaBrigadier Burger ngombana akhange afike ekomitini yeScopa ngonobangela wokuphepha kwakhe. Gets the cross in for Musa. This might fall for Nel. Nel. Nel has scored! Left footer. Isiqhema seCasric FC sithingele ilanga kubhalile, ayisadluleli ku-DStv Premiership ngemva kokubethwa i-Cape Town Spurs. Sizukulwana sikaMusi kaMhlanga, Nzunza noManala, nakumthamo wendaba zanamhlanje ngelimi lesiNdebele lapha ku-SABC 1 naku-DTT. Akwande isitjhaba sekosi. Umengameli walokhu uJacob Zuma akhange kumkhambele phakemeko yePietermaritzburg, amajaji ararha isibawo sakhe sokuthushilela ngeqadi u-Advocate Billy Downer nombikindaba we-News 24 uKaren Maughan. UZuma wafaka isibawo sokuthushisela ngeqadi uDowner noMaughan ngokhukhulamungu womnyaka ophelileko malungana nebasho yokuvuzisa ilwazi elimalungana nempilo yakhe. Incwadi evele kudorhodera wamajoni khabe iqoboshelwe encwadini ezalethwa ekhotho ezihlobana necala lengikhali ekade lilindelwe. Isibawo sikaDowner noMoen esimalungana nokuthi kurarhwe isiphakamisa abaqalene naso sokuthi batjhutjhiselwe ngeqadi salalelwa amalanga amabili ekhotho ngoNtaka, kodwana namhlanje ikambiso yekhotho iraga imizuzu embalwa. Kwaba kulapho isahlulelo sekhotho sifunda ngalizwi linye lamajaji. Akhange kugcine ngokurarhwa kwesibawo sokutjhutjhisela ngeqadi kwaphela, kodwana ikhotho ikhandela uZuma ngomlayo siqabo wokuthi angabasathoma athi uyokuthoma phasi afake esinye isibawo godu namkha athatha amagadango anabileko malungana nokutjhutjhisela ngeqadi. UZuma utshelwe bona abhadele nemali yeendleko zesibawesi. Ekuvumelaneni kwayo noDowner noMoen ekutheni ukutjhutjhisela ngeqadi kaZuma kukusebenzisa kumbi ikambiso, ikhotho nayo ithe uZuma uze ekhotho le nezandla ezingakahlanzeki, yathi lokho kukusebenzisa budlapha ikambiso yekhotho, beyatsho nokuthi ikhotho kufanele ikujezisele ukuziphatha okunjalo. Inkantolo isike kunikeza-ke i-message-ke lapho ithi cha, sifuna ukukushaya ngoswazi oluncane nje oluzoba nemali phakathi ukukhombisa ukuthi besingekho isidingo sayo yonke le process esingene kuyona. Sibona ngathi mhlambe awu-adviswanga kahle noma khona izinto ezingahambanga kahle, bangakutsheni ukuthi uma ufuna ukuthi uprotect noma uvikele amalungelo akhe yiphi indlela ekufanele ngabe wenza ngayo. Ikhotho ivumelene noDowner ngokuthi ukushushisela ngeqadi bekuyindlela yokulinga ukuriyadisa ukutjhutjhisela uZuma ubelelesi nokukhandela uDowner ekwenzeni umsebenzi wakhe. Nakusenjalo, i-Jacob Zuma Foundation ihlathulula isahlulelwesi njengesitjhili begodu ithi uZuma uyozibilayeza. Umvikeli womphakathi ojanyisweko u-Advocate Busisiwe Mkhwebane kulindeleke ukuthi afake isibawo esitsha sokuthi kususwe usihlalo wekomiti yepalamende emphenya bona ukulungele ukuphatha i-ofisi yakhe nofana njani na uqubudile ijantshi. Lokhu kulandela insolo zokuthi ujantshi ubawa ubalwa hlangana nesiqhema ebesilinga ukutapa imali kusobenta bakhe kaNaMkhwebane ngelokuthi basho baza kunyamalalisa icala lomvikeli womphakathi ojanyisiweko lo. Isinghonghoyilo sokuthi ilunga lepalamende elingasekho ephasini uTina Joemat Peterson nosihlalo wekomiti kunye nososibhebhe we-ANC bafune ukufunjathiswa imali nguDavid Sikhosana ongusobentwana womvikeli womphakathi ojanyisiweko u-Advocate Busisiwe Mkhwebane idlulisele ekomidini etjheje zemithetho epalamende. UJantshi akhange avumele uMkhwebane ukuthi ayikhulume bunqopha indaba yesibawo sakhe sokuthi uJantshi akatjhidiswe njengosihlalo wekomidi ye-Section 194 ephenya bona ukulungele ukuphatha i-ofisi nofana njani. Nanyana kunjalo unikelwe bekube ngelesihlanu ukuthi afake isibawo esitlolwe phasi mayelana nendaba le. Ngemva kwalokho-ke uJantshi uzakuphendula isibaweso ngoMvulo. Phambilini uMkhwabane wakhe wasifaka isibawo esifana nalesi kodwana ikomiti yasiphaya. Indaba yokuphikisana nesiqunto sekhotho ephakemeko yeKapa naso akhange saphumelela. Kodwana uMkhwebane ufake isibawo sokuzibilayeza. Ikomiti yePalamende etjheja ama-akhawunti wombuso ikhombela amapholisa bona abekele phambili ivikeleko likaBrigadier Burger ngombana akhange afike ekomitini yeScopa ngonobangela wokuphepha kwakhe. Babantu abambalwa abavele ngaphambi kwekomiti le ngeensolo zobukhohlakali oburhageleko bukwa-Eskom ezenziwe sikhulu salokhu yase-Eskom u-Andre de Ruyter. UDe Ruyter waveza ukuthi nguBurger obekaphenya indaba le. UBrigadier Burger bekuqalwe bona aveze lakhe ihlangothi ngeensolo zobukhohlakali kwa-Eskom ezenziwa sikhulu salokhuya u-Andre de Ruyter, kodwana uBurger akhange afike. Nanyana umphathi akathe ubone umhlangano sewungenile ukuthi akafiki, khe waphatha yezokuphepha kwakhe. Yes, the Eskom space is very toxic. And the members that I sent there, from SAPS itself, we arrested our own members. Kodwa namanye amalungu anokuzaza ngokungaveli kwakaBurger ukuthi kumalungana nokuphepha kwakhe kwaphela, athi kumalungana nangelwazi nalo. Amanye amalungu azwakalisa ukudosela emuva ngokuthi avele phambi kwamakhamera, athi akunamsebenzi njengombana ukuvela kwakhe akuzukwenziwa tjhatjhalazi. Amalunga la athi akusuye kwaphela ophenya ubulelesi kwa-Eskom, bakhona abanye begodu bafikile emhlanganweni namhlanje. If your brigadier stands there to be afraid, and you are here in front of us, what stands between you and that brigadier who expressly says, "Hayi, ungaya wena brigadier, mna andizokwazi ukuphumelela, I'm not going to be able to do so because yika." It's quite clear that given the safety issues, given the request for in camera, Brigadier Burger obviously has a great deal of information that this committee would find very useful. Ikomiti ikhombela amapholisa bona aphe uBurger ivikeleko alitlhogako. Let's hear it from him. What is his issue? And then say, but lastly, National Commissioner, again, Brigadier Burger's concerns, as we understand them now, arise out of our process, and we will take comfort in knowing that he is safe. Kwezinye iindaba ezivelako, iphiko elikhethekileko labofokisi i-SIU lithi lifumane kuthiwa mbiko wezobuhloli owavunyelwa nguDe Ruyter begodu basawuhlolisisa. Lana SABC News sidosela umtato nangabe unomhlala wendaba, indaba ukusiluma indlebe namkha indaba ezinthwenyako emphakathini wangekhenu, ngasidosela umtato ku-011 714 6133 namkha usi-imeyilele ku-news@sabc co za. SABC News, phimbo lakho, isijamele, ayithathi ihlangothi. Sekhona indaba siziraga bukhethu, kanti nazikuphunela uyazithola ku-YouTube uthi SABC Indaba zesiNdebele. Umakekere kezokulingisa uPatrick Boys Ndlovu, waziwa ngobaba uMloyi emdlalweni wethelevishini iZone 14, uphelelwe kuboyisemkhulu namhlanje. Abalingani bakhe bamhlathule njengesitharha begodi bekawuthanda umsebenzi wakhe. UNdlovu ubhubhe ngeveke epheleleko ngemva kokugula isikhatshana. Ubhubhe aneminyaka ema-85 ubudala. UPatrick Ndlovu ubesemkhakheni wokulingisa iminyaka ema-40. Ngaphambi kokuthi abe mlingisi, bekadlala ibholo abizwa ngoStyles. Wathoma ukuba mlingisi ngemva kokuthi abizwe mvezi uGibson Nkente osele azikile kubuyise mkhulu. Ithando lakhe lokulingisa lenze bona akhambe iphasi lonke ngamafilimu afana neShaka Zulu, Sikhalo kunye neHow Long hlangana namanye. Kodwana waduma khulu emidlalweni beyithandwa khulu lapha kwa-SABC ethelevitjhini, Iyizo Yizo kunye neZone 14. Abalingani bakhe abasebenze naye bathi lekutana beyisikhuthali, isitharha, ithi ngabotshelwa nezinye iinkabi dosibijuluke. Bathi bekufanele ahlonitjhwa asaphila. As a father figure, e leng gore I lacked ga ke gola when I came into the industry, o nkamogetse ka matsogo a mafuthu, a nduba, a nsuga bula wala ga o suga washene, o e tshasitse Sunlight, o sa e tlhatswe ka motšhini, o e tlhatswa ka letsogo. Ntatemogolo o ne a re suga jalo. Nna at the beginning I was like, "Yo, re o bosilo yang kanteng ya." He's preparing us for the harsh world and the harsh industry. From where I am standing, Bra Patrick Ndlovu, Dr. Ndlovu, was supposed to have been honored with a doctorate while he was still alive. His contribution to the industry speaks for itself. Unobendabakhe ohlezi naye iminyaka ema-41 utlole umlayezo wokulayelisa usobendabakhe wafundwa lilunga lomndeni. You just missed our 41st wedding anniversary by 3 days, as you could not defy our Father above when he called you. I completely understand. On the 3rd of June, I was so sad looking at what I had planned as a surprise for us, but also acknowledging that being admitted to the hospital meant a postponement of those plans. UNdlovu uchiya unobendabakhe kunye nabantwana ababendazana abathathu kunye nenzukulwane. Izakhamuzi zesikhwahlane eMadadeni kunye neMangweni eNkomazi eMpumalanga zisola imayini emayina endaweni yekhabo ngokunganikeli emphakathini. Izakhamuzi zishagalele emayini yamalahle iNkomati Anthracite ukuyokuzwakalisa iinlilo zabo. Izakhamuzi zithi imayini le iphule isivumelwano eyasihlikihlako ngaphambi kokuthi ivulwe, kanti-ke zithi azihlomuli emayini le. Amalungu omphakathi aphazamisa ukusebenza emayini le. Athi solo imayini le yavulwa ngo-2010 abantu bendawo le abaqatshwa. Izakhamuzi zithi imayini le iyingozi kezepilo izakhamuzi ngombana ilandela imilayo yezokuphepha. Zithi ukuthuthunjiswa kwenziwa imayini le kusasambisa imizabo sele ikhambi namagazuka. This mine, since it started here, he never do roads, he never send to our people to school, he never do anything to the communities. In terms of employment, he never employ our communities according to the agreement. The mine has started mining since 2010. Only thing that they've done is a small hall. They never done any school, anything for the community besides that hall for that period. So we want them to do for the community to benefit as they are mining at the community. And also we want the social labor plan to be given to the community. Izakhamuzi zithi bengingana ngenye indlela zikateleke ubona zijagale zithikazise ukusebenza. We are here to protest, or actually to submit grievances of the communities, affected communities by the mine. So they've been complaining time by time, submitting letters to engage with the mine. The mine is not engaging with them. They are just rejecting every letter that comes from the community. Abaphathi bemayini bamukela incwadi yenililo zomphakathi kodwana babhala ukuphefumula ngeensolwezi. Today we just received the memorandum and we will respond accordingly. And according to our company policy, we are not allowed to engage with the media, so this I won't have comment on for today. Umphakathi unikela imayini amalanga ali-14 bona iphendule iinlilo zawo. Kanti ekhasini lethu leFacebook sibuze ukuthi uthini umbono wakho ngomtjhagalo wezakhamuzi zangeNkomazi zitjhagalela imayini emayini angekhabo ngokungahlomulisi izakhamuzi. Asiqale umbono wakho mbukeli, uyalandela. Amamayini la adlala ngabantu, aqashwe nabantu bangaphandle abangabhadali ne-tax. Enye nenye ikampani eze endaweni izokufuna amadlelo aluhlaza kumele iqhashe abantu bendawo leyo, bangahlomuli babodwa. Abachagale ngoba vele yathi uma ifika leyo mayini lapho yabathembisa ukuthi umphakathi uzobhenefitha kanje, ubhenefithe kanje. Nathi sicalene namamayini amaningi la eDalmas, but umphakathi wethu uyahlaka, indlela zethu zimaratha, mara sinamamayini. Kuyafana nje nela kubo Caroline, khona ezinye iimayini asihlomuli lutho thina, kodwa kuninzi aqala ukumayina around Caroline, nokubuhlungu. Umayini lo uthethe indawo yabahlali balapho and angekhe bakwazi ukuzenzela amabhizinisi lapho. Hayi, kunzima msakazi. Ngicabanga ukuthi izakhamuzi zilwela ngempela into efanele ngoba kumele nazo ukuthi zihlomule uma ngabe kunemayini endaweni yazo. Abantu laba abama-mine, ma-mine owners, sometimes abahayara, abafuna ukuhayara abantu. Bazokutshela ukuthi i-experience onayo, ongazi ukuthi i-experience uzoyitholaphi. Umphakathi uyakwata ngasikudala bathi umayini walapha eMloto lapha ngesayide Vergenoeg ukwatile, uyajagala ngoba umphakathi awuhlomuli lutho. Loya mphakathi. Umbono ngewombukeli SABC ayizothwesa umlando ukuziphendulela ngombono wombukeli. Abasebenzi bekhampani eyenza iintina iZebediela Bricks ngaphandle kweLebowakgomo eLimpopo banenyanga bangaholi. Bathi basho kunyamalele imali yepensheni nemirholo engaphezu kwe-100 million rands ekhampanini le. Abasebenzi bekhampani le bakhathesi nebaphambilini abama-500 bathi umphathi wekampani unyamalele nemali ngemva kobana ikhampani le ibanjwe mtshono ngoTjhirhweni nonyaka. Abasebenzi bekampani yentina le solo kwanguTjhirhweni bachagala ngaphandle kwamasango ayo. Kazi ikampani eyayaziwa njengekampani engekulu eyenza iintina eLimpopo iwile njenganje. Abasebenzi abangaphezu kwama-500 basele banganabuyo, imali yepentjheni ayikho, ye-UIF nemirholo. Abasebenzi bathi lokhu kuthikazise kumbi impilo. Re le bašomi ba Sebitiela Bricks re a lla, lekgowa le le ralokile ka rena. Ke na le 12 years ke bereka ka mo, so mmamotlha lekgowa le gana ka di-payment tša rena. Sa le re no ba re dutše ka 2018, lekgowa le re re under rescue, ra mo tsoša, a re gogela di-30% di sa 6 months ka moka. Re le ba Sebitiela re a lla, re bolaya ke tlala. Lekgowa šele le a le re patele, bana ba bolaya ke ditlala ka gae, le rena re ya hwa ka tlala. Abasebenzi bathi ikampani le beyidosa imali yepentjheni emirholweni wabo solo kwango-2017. Phezu kwalokho bathi batsho bebadoselwa 800 wamaranda ukusiza ikampani le nayabe isebujameni obumbi. Kanti ngemva kokubana kungakhange kuyisize ikampani le, ikhotho ephakemeko yeGauteng yaqatjha ikampani eqale zamakampani arhagalelwe mtshono, iKaapvaal Trust. IKaapvaal Trust ithi iqedelela iphenyo ngemali ebandakanyeka endabeni le. Nakusenjalo abajameli babasebenzi bathi balinge koke okusemandleni ukurarulula umraro lo, kodwana kuyabhala. Because the owner know what he's doing. The company is under liquidation, but now we don't know where are we working. Umphathi wekampani uJohan Pins ubhalile ukuphefumula ngendaba le, kanti abasebenzi abathindekileko bafunge bona bazokuragela phambili nokubetha isithabalala ngaphandle kwamasango wekampani le bekufikele ababhadelwa khona imalabo. Ngezemali, iranda liqinile nalinganiswa nezinye imali ezikulu. Kezemidlalo, kuphephetha umoya webhigiri yephasi ye-netball eyokudlala iSouth Africa pha kokuthoma ngomhla ka-28 kuvela bahlinze umnyaka lo. Namhlanje bekulidleko lokukhambisa unongorwana wephaswanweli endaweni ezingaphasi kwesingi seNkangala eMpumalanga. Umholi we-Netball South Africa uthi ijeresi lesiqhema senarha lizobe linemibala elinamatshwayo wesiNdebele ukuhlonipha umakekere wezobugwali, ugogo udorhodere Esther Nostokana Mahlangu. Ugogo Esther Mahlangu uphuma la and On the field. I-attire yama-girls was inspired by coat of arms and it was also inspired by wuye ugogo Mahlangu imisebenzi yakhe. It's so fantastic to see all the young players here. And that is our aim, to make them aware that what the Netball World Cup Trophy stands for. Usomkhandlu wezemidlalo eMpumalanga ubuka indima yokuvuselela imidlalo enjengalo. Lesikufisako ukuthi i-team yethu iSpar Proteas lesiyisupportako ukuthi wonke umuntu akaphume ayohlala ku-TV yakhe abukele le midlalo njengoba itobe icala mhla ka-28 iphela mhla ka-6 ku-August. Umbanduli wesinye seenqhema zendawo ezidlala i-netball uthi lokhu kuzokhuthaza namanye amatlawana ahuluphelele ibizelo lwalomdlalo. It's one of the developing provinces when it comes to netball or when it comes to sports. But now it's a great privilege for me now ukuthi I'm some kind of an ambassador, I will say like that, to just represent all netball people and all netball players. Amakhosi, amakhosana namalunga womphakathi abuka isiqundo sokulethwa konongorwana ngejima elazisako lokuvuselela ithemba kabanekhono. Njengoba sithole ithuba lokuthi sizobahlangabeza, sithi sidlulisa umlayezo ukuthi sijame ngenyako, siyabasapota phezu kwento abayenzako. Siyazi ukuthi bomma ngekhe basiphoca naphambilini esikweni lekhethu thina amaNdebele, abomma kubhalileko sithumela abomma phambili, babuya nayo iphila. Ukusikima kwethu nokuphakama kwethu ngikho kuzokwenza abantwana bethu bandlondlobale, ngikho netjhada lethu ezabe silibanga estadium sibakhuzela, ngile ezokwenza umntwana avukele madlaruma. Imidlalo yephaliswano lebhigiri yephasi lanonyaka iyokudlalelwa eKapa. NginguMabhande Thombeni wendabeni ze-SABC ePhola Mall, Ncanga kwaMhlanga, eMpumalanga. Ubujamo bezulu buyalandela ngobusayi Mathebula, umusa wenkosi usanele sonke. Sithokozile ngendabeni mbukele ekhaya, lotshani ngelesithathu entambama. Khe siqalele ubujamo bezulu. Sibona lapha umoya uphekelela izulu elifikela lapha eKapa lodumo nge-80% nawungenelela esifundeni sangapho nge-Western Cape liyancipha kancane kancane, kanti-ke moya owubonako lo inkumba zomoya. Kuthi-ke ngapha ngempumalanga ukutjhinga lapha eLimpopo sibona lapha-ke kuvale ngamafu. Kusasa saragela phambili, izulu lithi ungenelela-ke esifundeni sangapho nge-Western Cape, bese-ke nawuthi uyaqala lapha mamafu maphakathi nenarha. Nasiya ikungu ebonakala lapha eGauteng, abantu batjheje bayelele khulukhulu-ke ekuseni nawutshayela. Kusithole lapha isilemukiso esivela lapha kwa-South African Weather Services, kunekhonakalo yomlilo wamahlathi kulezi ndawo, abantu batjheje bayelele khulukhulu-ke labo abakhokhako. Lapha-ke eKapa moya onamandla nakusasa-ke kusesenjalo nezulu elikhulu ngapho-ke nge-Western Cape. Sibona lapha umlilo wamahlathi uthinta lapha-ke isifunda sangale KwaZulu Natal, thinteke godu i-North West nalapha e-Free State kancancazana. Khe sikusuduke uqale amazinga wokuchisa. Kuvuka kumakhaza, kulala kumakhaza, kodwana-ke ngokukhamba kwesikhathi Gauteng ibonakala ipholile, kunamathutshana wezulu ongawalindela kusasa. eLimpopo nakhona-ke kunjalo, ndawo eziningi, bese-ke ngokuhamba kwesikhathi ziyafuthumala. IPhalaborwa-ke yona iyatshisa nalapha kuboThohoyandou, kuthi-ke nalapha ibilabila lapha eMpumalanga sibona-ke noma liza kuphola ekuseni, nalapha e-Ermelo kuvuke kulale kumakhaza, kodwa nangokuhamba kwesikhathi sifunda sibonakala lapha sifuthumela. Kuyatshisa lapha esikhukhuza bomalahleni Mhlanga, kuphole ngokuhamba kwesikhathi. KwaZulu Natal bonakala-ke isibekele ngamafu likhamba liveza ihloko eKokstad kumakhaza ekuseni, ngokuhamba kwesikhathi kufuthumele lapha-ke endaweni zangale kuboLundi, kuthi-ke ngakuyatshisa lapha e-Eastern Cape sibona kumakhaza njengoba kho wabona nje amakhaza achidela, abantu-ke bambathe bafuthumele endaweni yange-Eastern Cape, kupholeke-ke ezinye indawo. Ngetjingalanga Kapa kumakhaza pheze yoke, eCape Town kumakhaza khulu-ke nangokuhamba kwesikhathi nge-15 degrees Celsius amazinga afika lapho. E-Northern Cape siyayibona-ke nayo imakhaza khulu, eSutherland abantu bambathe bafuthumele, nayo yoke indawo yangapho nge-Northern Cape kungcono-ke, Kurumani kupholile khona nge-20. Lapha eFreystata sibekele ngamafu, lumakhaza endaweni eziningi, liye ngokufuthumala kubo-Frankfurt. Siyokucala kokugcina i-North West ukuthi yona injani. Ilala ivuke imakhaza ekuseni, kodwana ngokuhamba kwesikhathi isifunda sibonakala sifuthumala. Akube buthongo bumnandi, sibonane godu ngesikhathi esilandelako. Dido.